Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Lukas 1 ayat 26 sahat tu ayat 55. Gabe didok si Maria ma, dipatibur rohangku do Tuhan i. Marria do tondingku mida Debata sipadua ahu. Ai ditatap do haetehon ni naposo on, parhatuaon ma ahu olat ni on marsundunsundun. Ai habalgaon do dibaen parguru i tu ahu, na badia do goarna. Ai marsundunsundun do asi ni rohana mida angka na mangkabiari ibana. Hagogoon di tanganna i dipaseranghon do angka na ginjang marroha. Angka na gogo i dipaijuk do sian habangsa nasida, dipabangkit do angka na menteng. Na denggan dipasuksuk ibana tu angka na male, jala angka na badia sian mardomu palaho. Dipaninu do Israel naposona i marningot asi ni rohana i, mangihuthon bagabagana tu angka ompunta si Abraham dohot tu pomparanta saleleng-lelengna. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, nunga somal tabege sada ende na luar biasa, endehon hampir hita mangendehon i, i ma na marjudul Amazing Grace. Lapatanna Amazing Grace on tung patuduhon i ma tangan ni Debata di tongatonga ni galumbang, di tongatonga ni ombak, di tongatonga ni na masa, na so adong be haluaon. Badai itu menjadi reda dan ombak itu menjadi tenang. Dibaen na haruar ma di sada na so hea martangiang, i ma na margoar John Newton. Rasu di tamboto si John Newton on halak na ateis. Alai di tongatonga ni na masa i, di tongatonga ni pardalananna, dihomal i, ida ro ombak na gogo, jala sude na di bagasan kapal i termasuk ibana. Paling-paling ibana martangiang, jala disi ma ibana marnida na masa i. Tingki martangiang i do ibana, disi do tarida tangkas na tangan ni Debata. Gabe haruar ma pujipujian, gabe haruar ma i ma nangkiningan i na mandok Amazing Grace, na mandok asi ni roha ni Debata do. Lapatanna disi gabe sada kesaksian panindangion ni haporseaon do i, marnida na masa i gabe tubu ma panindangion ni haporseaon. Jadi pujipujian, karya, karya i ma nangkin gabe sada ende na manggombar on, ende na luar biasa, Amazing Grace. Na marlapatan do i di hamu angka dongan sahaporseaon. Naeng tangkas dipaingot turpuk on di hita di Lukas 1 on. Memang Lukas 1 on jotjot do jamita di tingki, i ma jamita Natal manang Advent. Alai laos disi do di hamu angka dongan sahaporseaon gabe sada pujipujian do on. Di Lukas 1 on pujipujian ni si Maria na marnida pambahenan ni Debata na luar biasa. Bangso i jala di pujipujian ni si Maria na paboahon ingkon tubu nama sada sipangido i do jamita on. Alai di partingkian on, di partangiangan on, taboa ma jo turpukta. Pabortohon tu sada kemurahan Allah. Molo dison si Maria mandapot asi-asi, Maria memperoleh anugerah Tuhan, amazing grace. Alai laos songon i do nang tu hita be. Aha do na boi dohononta di bagasan ngolunta gabe kesaksian puji-pujian, amazing grace di hita? Molo didok Kidung Maria on, alai ndang holan sebatas Kidung Maria. Manang na gabe sitagoari rupani, gabe patudu pujian manang Magnificat, Magnificat ni si Maria. Kidung ni si Maria on patudu, i ma puji-pujianna. Nah, luar biasa tangan ni Debata. Alai laos i do sada naeng berengonta, molo si Maria memuji Allah saat mengetahui bahwa apa yang disampaikan malaikat. Dohot songon i na pamudu si Elisabet. Alai jauh sian i dope naeng idaonta. Molo di hita puji-pujian na naeng berengonta disi, i ma kemahakuasaan ni Debata di bagasan ngolunta i do. Na pinatupa ni Debata di hita. Secara dia ma na pinatupa ni Debata. Baik pribadi-pribadi. Lapatanna disi, secara pribadi, masing-masing adong do taida di hita molo sitagoari angka huaso ni Debata, amazing grace. Tangan ni Debata na paluahon hita sian angka beragam hamaolon, sahit, dohot angka na so hagorah hita dope. Alai gabe sada Magnificat manang gabe sada kesaksian manang pujian do i laho patuduhon. I ma tangan ni Debata luar biasa. Tontu saja di hamu angka dongan sahaporseaon, puji-pujian on ma na tajalo na binahen ni si Maria, na berlimpah pasu-pasu ni Debata, na so dapot akal dohot pingkiran ni jolma. Di tonga-tonga ni na masa i ma nangkaningan i boi berengonta gabe jamita na mangolu do i songon na pinasahat ni si Maria. Molo pe dohononta godang risikona. Tugas menjadi seorang hamba Tuhan, tugas seperti Maria, banyak risiko. Tidak gampang, apalagi anak boru na so marhasohotan. Bayangkon hamu ma, molo pola didokkon pardenggan daging, ah, barang na binoto be. Mungkin ra disingkirkan, mungkin ra tamba manang, ah, marragam ma i ningon rupani. Alai laos i do na gabe di tubuhta on. Molo digoari nyanyian pujian Maria. Laos di Magnificat on do nangkaningan i. Maria memuji Allah karena perkara besar. I do. Lapatanna dipahami ibana do hadirionna, dipahami ibana nang Debata na mangalehon bagabaga i tu ibana. I do umbahen na Maria memuji Allah karena kekudusan dan rahmat dan kuasa-Nya. Kan boi ibana manjalo nangkaningan i Debata na ro gabe-gabean ibana. Lapatanna disi mamuji Debata na luar biasa do di pangoloan ni si Maria on. Laos gabe do sada jamita di hita songon naposo ni Debata. Molo tagoari hita naposo ni Debata, naeng gabe pasahatonta do songon puji-pujian ni si Maria. Di puji-pujian i amazing. Molo didok amazing, lapatanna luar biasa do tangan ni Debata mandok tu hita asa na patuduhon. I ma nangkaningan i godang i pasu-pasu na tajalo na boi malua hita sian ragam ni hamaolon i songon na nidok si John Newton, Amazing Grace, Tuhan Maha Kuasa, perbuatan Tuhan menyelamatkan. Gabe tung ma ende pujian sian ibana. Jadi, diendehon ma, tung ma sai lambung diendehon. Lapatanna disi di hamu angka dongan, tung pasupasu na balga do mangan Debata na so hagoaran hita mangan haluaon dohot tarlumobi ma manangkaingan i las ni roha di bagasan Tuhan i, ala boi gabe pardohot jala malua hita sian angka hamoro i tangan ni sibolis. Antong gabe sada kesaksian ma di hita haporseaonta i nang Tuhanta Jesus Kristus naung ro tu portibi on. Si Maria menunjukkan haporseaonna, menunjukkan parsitutuonna. Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM. Amen.